A yelli mu neẓḍar, afad ad nsitti lmut n ddat. Ma ra nesker, afad ad nsitti lmut n ṛṛuḥ. Miṣr tga yan wamur dar yat tɣerma bahra iẓiln, lli d-ifln ma iggutn umezruy n ufgam ɣ tugt n tɣawsiwin stawhemmanin lli s ur neẓḍar ad tent-nḥaseb. Had yat lqiṣt n yan urgaz ɣ tasut tis kraḍt d tis kkuẓt f tlalit n Lmasiḥ. Yan urgaz lli isawaln ɣar tutlayt-nnes tamiṣriyt, ur yura ḥetta kra udlis, d-izdeɣ ɣar ɣ lexla n ṣṣeḥra, mac ityawssan bahra. Ar t-yadder umezruy ɣ tugt n tmizar n ddunit, iga s wassaɣ Anthony. Mac mamnk as ra nissan f urgaz-ad? Laxbar-nnes ra aɣ-ten-ifk Atanasyus, anemɣur n imasiḥiyen, lkahin n Alexandria. Acku issen Anthony, iga ameddakel-nnes. Atanasyus yura f tudert n Anthony s tutlayt tayunanit. D ur ra nefhem yat ɣ lqiṣt n Anthony, iɣ ur nessen ḥetta kra n tɣawsa f lqiṣt n Maṣer. Miṣr, lli ɣ zrin laluf n iseggasen, tebḍa f sin igezman. Agzum n ṣṣeḥra n Miṣr tga yat tesga lli ɣ tceqqa tuzdeɣt, idrasn gis midden, d iceqqa a gis taf tiremt. Mac akal lli yeswa wasif n Nnil iga akal iɛedlen, tili gis lɣelt iggutn, ilin gis imezdaɣen ula netni. Yili ubuɣlu n tussna, ayenni yeskren tadamsa, yefka-d wass ula i umaḍal aserti. Maṣer tekka-tt-in tga yat tɣerma meqquren ɣ uzemz-an. Mac zrint tasutin, iḍer lɛesker, iḍer udwas n Maṣer, izrin-it lḥukm s ufus n Iyunanin d Ayt Ṛuma ula netni. Ɣ uzemz n Anthony ɣ tasut tis kraḍt d ɣ umezwaru n tasut tis kkuẓt, ma yezri uzemz n Lmasiḥ, Miṣr tella ɣ ddu lḥukm n Ṛuma, d lɛaṣima n Liskandariya, tekka-tt-in tga yat temdint lli yesmun ger tsertit n Ṛuma, tdelsa n Lyunan d tmyurin n Miṣr. Imiṣriyen d Iyunanin d Ayt Ṛuma ar kullu ttabaɛen tugt n id Ṛebbi, mac kra gisn werrin gan imasiḥiyen d ar ttabaɛen yan Ṛebbi weḥdat. Anthony ilul-d ɣ useggas 251 lliɣ izri uzemz n Lmasiḥ, ɣ yat tmazirt isem-as Kuma, tili ɣ tama n Hiraklyupulis ɣ umaḍal amaynu, iffus Lkayra. Baba-s d immi-s kkan-tt-in gan imasiḥiyen. Mayan af d-yufa Anthony ixef-nnes imeqqur-d ɣ yat tgemmi igan tamasiḥit. Ayt dar-s kkan-tt-in gan imekrazen, ilin dar-sen ikalen, tudert-nsen tastwa. Mac lliɣ ɛlayen at dar-s 18 useggas, mmuten ayt dar-s. Flen-as-d akal, flen-as-d ula yat ultma-s imeẓẓiyen as-tt-issimɣur. Manik as iẓḍar ufrux-ad meẓẓiyen a yedder tudert-nnes? Aylli as ibayen nettan ad t-isker, iga-t as t-yawi ɣ wakal-nnes, igabel ixemmasen lli gis iswurin, yamẓ taskfelt-nnes, ig wad iḥekmen f twuriwin n tawja-yan meẓẓiyen. Afella wawal, iga yan urgaz lli dar tugt n lmal, d illa fell-as a yessujad kra n litihal ifulkin i ultma-s meẓẓiyen. Mac tudert n Anthony ra-nni sul tbadel. Ikka-tt-in ur a iskar yat, d ur a sers itteqel yat. Iska igawr ɣ nger imasiḥiyen zund nettan. Ar isseflid i kra n yan, ar iqra Linjil. D iwaliwen lli mu isseflid sbadlen kullu tudert-nnes. Awal n Yasuɛ ɣ Linjil n Matta, ifer wis 19, layt tis 21. Iɣ trit ad tegt wad ikemmel, teddut tezzenzt ayda-nnek, tefkt i ddrawc, fad dark yili lkenz ɣ igenwan, tacked ḍfurt-iyi. Anthony issen issers isawel Yasuɛ ɣ ugens n lɛaqel-nnes d wul-nnes. Iɣ neɣra ula nekkni Linjil, ra nnaf mas d Yasuɛ ur inni i imeḍfaren-nnes kulluten ad zzenzen aydan-nsen, neɣ d ad fken lamwal-nsen kulluten i ddrawc, ula ad ffaɣen tigumma-nsen. Mayan ittyawenna i yan ufgan lli d-yuckan s dar Yasuɛ afad ays-ifk nnaṣiḥa. Iga yan urgaz lli igan ccbab, mac ḥekmen lamwal-nnes ɣ tudert-nnes. Ig wawal n Yasuɛ i urgaz-an fa ifka illi dars i ddrawc yat tɣawsa lli t-yujjan a yissan amukris-nnes. Mac lliɣ isella Anṭuni i wawal n Ṛebbi sseɣ Linjil, isḥussa s Ṛṛuḥ n Ṛebbi isawel ɣ lɛaqel-nnes d wul-nnes, issan mas d awal-an netta nit am ittyawenna. Anṭuni imla-yaɣ mas d liman iṣḥan ur t-iga ɣar a neqbel ddin. Mac liman iṣḥan iga-t ad tili tamunt d ttiqa grat-neɣ d Ṛebbi. D lɛibada ur tga ɣar ccṛeɛ, mac iga-t ad teskert aylli ra Ṛebbi, acku iga lḥeqq, d acku tga aylli bahra nra ɣ Lmasiḥ, afad a nessefṛeḥ nesserḍu Ṛebbi. Ɣik ɛend Anṭuni ira isker mayan. Wayenni illa ya useqsi, s mamnek? Anṭuni issen mas d aylli fell-as illan ad t-isker ɣ umezwaru, iga-t as-t-yawi ɣ ultma-s, ifk-as aylli t-ixaṣṣan. Ayenna iska ijran nettan ur t-issiḥel, mac nettat ixaṣṣa-tt ad taf rraḥt-nnes. Mayan af-as akk ifka sseɣ lwert-nnes lli dars illan. Irint kra n tmasiḥiyin as-ttgablent ar kiɣ tmeqqurt g taɛyalt. Yamẓ lwert-nnes uggar n 48 hiktar sseɣ wakal n tyirza. Izzenz kull aylli dars n wayda, ifk iqqaridn i ddrawc. Ɣ Miṣr tizi-yan, kra imasiḥiyen ran ad ffaɣen tigumma-nsen, ddun s lexla, afad ad ddren tudert ɣ tella lɛibada d tẓallit. Anṭuni isker ula nettan ɣ umkan, mac nettan ur ibbi tajemmaɛt d midden. D-isker fad bedda ittekka dar imasiḥiyen-an, iga ur disen ilmed unck n am yufa. Yan urgaz gisen dars yat ṭṭbiɛt ifulkin. Anṭuni nettan issen izdeɣ mkan as t-in-ikka iga-t Lmasiḥ. Mayan af d-iqqan ula nettan a ig ɣ mkan. D yan urgaz yaḍnin dars yat tayri bahra iggutn i tẓallit. D ula mayad Lmasiḥ ad dar d-ikka. Anṭuni iqqan-t-id a idawem taẓallit-nnes isṭer-tt. Ur issen ma isteḥḍa ddunit ula ma ra sul ig. Mac Anṭuni ur a ig abla aylli gis ira Ṛebbi ad t-ig. Ɣ mkelli inna Ṛebbi i ureqqas Samuil ɣ lektab ityawqeddasen: Afgan ar ismuqulalen, nekki ar tmnideɣ ul. Lektab ityawqeddasen iga awal n Ṛebbi. Mayan af ifhem Anṭuni kullu aylli mi iẓḍar. Lektab ityawqeddasen ar ittini mas d willi ɣ illa lɛegz, willi iẓḍaren ad swurin, mac ur a swurin, han ur stahlan ad cettan. Mayan af iswuri Anṭuni s ifassen-nnes. Ar iskar ccebkt n uɣrum, ar iggan ɣ ugertil waẓẓmay, d tugt n tikkal ar iggan ɣar ɣ wakal. Kra n tikkal ar ifettu s wuri bla akk ign. D kra n tikkal yaḍnin ar ifettu bla tiremt, mac ur jju issiki taẓallit-nnes, ikka-tt-inn ar bedda ittẓalla. Isḥussa mas d ixaṣṣa-t a ig weḥdat, d a n-yaggug f tmazirt-nnes. Yufa yan usmḍel, dɣi ra gis izdeɣ bla isselha-t ḥetta kra yan. Anṭuni issen mas d lḥaqiqa ur ttiga ɣar ddat d imassen n ddunit, mac ḥetta ṛṛuḥ. Meqqar ur t-nzalal hati tga lḥeqq. Acku nga afgan neṭṭaf ddat-nneɣ. Mac kra iga ass ar neskar tiɣawsiwin lli iẓlin s laxlaq. Kra n tikkal ar neskar afulki, d kra n tikkal ar neskar gaɛ. A issanef Anṭuni ixef-nnes sɣ timyurin n tmazirt, d a ifk ixef-nnes tizi ɣar i tẓallit, ur t-yujja a ijnejm ixef-nnes ɣ cchut, d aylli ittawi lɛaqel. Cchut d ṭṭmeɛ, d lkibr, d lananiya, tkessaḍ d urfufn. Kullu mayad ur ad tlaḥ iɣ nekcem s lexla. Anṭuni issen mas llan ccayaṭin d lejnun. Ddem-as-d is illa ṛṛuḥ ɣ illa cceṛ, ar s-tɣerru. D ur iẓḍar ad ten-inru ɣer weḥdat, mac s lǧehd n udwas n Lmasiḥ lli illa ɣ ugens-nnes iẓḍar ad ten-inru. Ɣ usmḍel lli ɣ illa Anṭuni, iẓra gis yan lǧehd bahra iggutn, igan win cciṭan. D yat tifawt ifessusen tekka-d igenna, ilaḥen-id aṭṭan-lli. Lḥeqq-nneɣ ar ittini mas tiwaẓriwin zund xtin ur ṣḥant, d ur atent-itteqbal lɛaqel-nneɣ. Mac Anṭuni ur iga kra n umexlaw, d ur iqqen ixef-nnes. Iga yan urgaz lli iɛemmren s unarus, iga argaz iɛedlen. Inna mas d ixaṣṣa ad nsul yaggug, isker nit iẓẓlem-d, isker daɣ tagut. Ikcem-d lexla, ifel-n asif n Nnil d wakal n Ḍilṭa ɣ ḍarat-nnes ar izzig-is. Ɣ uɣaras lli ɣ izug, ibayen-as kra zund aruku meqquren, igan win n qqerḍ, d iṭṭafa tiggi gguten. Mac ur ɣin ḥetta kra n laṭert n uḍar. Iswingem-d ixef-nnes, yini ur ɣid ḥetta kra n tmatart, mas ɣid immudda kra yan. Ar tbayan tɛemmer d teẓẓay bahra. Walli mu tga tins, ra is-d-yawi laxbar iṣedder. D lliɣ as-tejla, hati ra d-yurri, as-t-isiggil d ra s-t-yaf. Iswingem-d ixef-nnes yini: Tawuri n cciṭan ayad, afad ad iyi-ijlu f aylli riɣ. Ismuqqel daɣ, mac ur as-ibayen yan. Lliɣ ikemmel f umuddu-nnes, ibayen-as wurɣ ɣ uɣaras-nnes. Tiklit-ad iga ṣṣaḥt, gen tuget uqariḍ, mac nettan ifka-d layli dars n lamwal iddrawc ɣ tmazirt-nnes. D wurɣ-ad lli yufa ur dars ma sers iskar. Mayad kullu iga ɣar ma t-ijellun f uɣaras-nnes. Mayan af tifl ikemmel f umuddu-nnes. Ɣ tgira ilkem yat tgemmi meqquren, ur gis izdaɣ yan. Ikcem, izdaɣ gis. Ilin dars waman ma issaɣ ugens. Yawi-d yadlli dis aɣrum lli ra t-iqadda ma icetta. Iqqen taggurt n tgemmi. Ra d-zrin tuget iseggasen ur ta daɣ iffaɣ tiklit yaḍnin. Ar naqra ɣ lektab ittiwqeddasen mas d Musa, lli d-inkren ɣ lqeṣr n Miṣr, ifl akal n wasif n Nnil, iddu izdaɣ ɣ lexla neɣ d tanezruft 40 n useggas, lliɣ ur ta as iɣra Ṛebbi s twuri n tudert-nnes. Arqas Iliya idda ikcem tnezruft, ig yan sɣ midden lli iɛezzan dar Anṭuni ɣ lektab ittiwqeddasen, yiri ay gzun d nettan. Yuḥanna Lmeɛmadan idder ɣar ɣ tnezruft, mac lliɣ ibda ar isselmad midden, iffaɣ imuddu, afad ad as-sfelden. Yasuɛ izri 40 n wass ɣ tẓallit d uẓum ɣ ṣṣeḥra n Yahuda. Lliɣ ur ta iwrri s Lǧalil ay ibdu tawuri-nnes, d urqas Bulus izri tizi ɣ lǧazira n Waɛraben, mayan af ay ismuqqul Anṭuni ɣ tudert n irqasen-ad, afad ay isnefɛu tins. Anṭuni iɣama ɣ tgemmi-yan ɣ tnezruft ma itteggan 20 n useggas, mac uckanin kra imeddukkal awinin didsen aɣrum, ijmeɛ didsen sɣ taggurt. Ɣ tgira iffaɣ darsen, dar kullu ttaɛjaben lliɣ ẓran ṣṣaḥt-nnes ur t-yaɣ yat, ur yuḍen, ur iḍɛaf, ig yan ufgan ifessan yili gis laman. Midden uckan-d ad t-ẓren, irin a gis ḥennun, ar as-d-ttutulen ifassen, mac nettan ur ifreḥ, ula iḥres mayan kullut. Sḥussan s lǧehd n Ṛebbi, kra gisen is tinin kan yuḍen ɣilad jjin ɣ ddat-nsen. Icrek disen kra iwaliwen sɣ lektab ittiwqeddasen, sɣ ugezzum n Rumya, ifer wis 8, laya 31 d 32. Iɣ did-neɣ illa Ṛebbi, manwa iẓḍarn a ig ḍidd-nneɣ? Ṛebbi ur ikenni ɣ yiwis, walayenni is fell-aɣ isebbel kullu-yaɣ. Mamnek za ad aɣ-d-issuri akka kraygat taɣawsa? Sseɣ tizi-yan, tuget n midden ran ad skren zund Anṭuni, gn ula netnin ismgan ittaɛbaden Ṛebbi ɣ wammas n ṣṣeḥra. Imik s imik tbayen-d yat lejmaɛt n lkahana, irin gis a ig walli ra fell-asen iḥkem. Lmasiḥiyya tekka-tt-inn ar timɣur ɣ tizi idrusen, d ɣ uzemz-an qbel n tayet Ṛuma, mac ɣ useggas 303, limbraṭur Diqladyanus ibda yan uzemmig neɣ d yan liṭṭihad iceqqan, ijru ɣ lkanisa aylli ijru gis ur ijri. Ixlu kullu lebni n leknays. Idlisen ittyawqeddasen ceɛlen gisen lɛfit ɣ umnid n midden d inebdaden n imasiḥiyen ttyamaẓen ɣ lḥebs. D ur illi f imasiḥiyen kulluten abla ad amnen s Sidi Ṛebbi n ayt Ṛuma neɣ d ad mmten. Ḥetta tamɣart n Diqladyanus d illi-s lli ganin timasiḥiyin iqqan-tent-d ad fken asakmur. Lliɣ zrin sin iseggasen, Diqladyanus iffeɣ lḥukm, yurri s yan lqeṣr ifulkin. Ɣ useggas 311, tasga lli illan ɣ lqeblt tella ɣ ddu lḥukm n yan urgaz isem-as Maksiminus. Nettan ira igettmi liman amasiḥi s yat teklit. Imasiḥiyen lli ttyamaẓen ɣ lḥebs n Miṣr ar ten-ttawin s temdint n Liskandariya. Lliɣ isella Anṭuni laxbar-ad, ira ad isen-imun. Acku ur iɛdel a ifk ixef-nnes i lmut ɣar ɣemkan. Mayan af ira ittyamaẓ, immet ɣ ddaw ufus-nsen, afad ad ig wad immuten f ssibt n Lmasiḥ. Iɣ sers ira Ṛebbi kra lmeqṣud, ur ra t-yajja immet. Anṭuni iga ɣ ixef-nnes a isker ayenna mu yufa, afad ad yaws i imasiḥiyen lli ttyamaẓen, d uggar n mayad, ira-ten ad ddusen, amẓen ɣ liman-nsen. Kra inebdaden n ddin ula netni uckan-d ad mlen tiwisi-nsen. D lliɣ ten-d-iwin s lmeḥkama, imun disen ula nettan ikcem disen s lmeḥkama. Lliɣ ittut lḥukm f willi ttyamaẓen, imun disen afad ad isbayen tiwisi-nnes. Imun disen aɣaras kullut aylliɣ mmuten. Maṣer tekka-tt-inn tella ɣ ddu lḥukm n yan lḥakem sseɣ Ṛuma. Lliɣ iẓra zzɛem n Anṭuni, ifka yan lḥukm mas d ḥetta kra n yan sseɣ irgazen n ddin ur ixaṣṣa ikcem s ugens n lmeḥkama, d mas d ixaṣṣa-ten ad ffaɣen. Mayan iga zud kra n tehdid i Anṭuni. Iddu nit yamẓ yat tsekfelt bahra yattuyn ɣ temdint, afad ad iẓḍar lḥakem ad t-ittannay. Ira ad t-yajj a ifk lḥukm, afad ad nsers acken ad t-amẓen. Mac ur ijra yat. Ittyamaẓ Buṭrus, lkahin n Liskandariya, bbin agayyu-nnes, mac Anṭuni ur as-skren yat. Izri ma izrin, ikemmel uzemmig d ttaɛaddu, yurri Anṭuni s lexla d tnezruft. Mac lqalɛa neɣ d tigemmi lli meqquren lli illan ɣ lqeblt ɣ ṣṣeḥra, ur sul tgi ɣemkelli s tin tekka. Tuget n midden ar dars ttmuddun afad ad tt-ẓren. D ur a sul dars tili bahra tizi i tẓallit d lɛibada. Iffeɣ nit Anṭuni tigemmi-lli, meqqar ur issen mani ira. Iddu s wasif n Nnil, yini-d ixef-nnes mas iẓḍar a isker aɣerrabu, ibbi aman s ɣilli ɣ ur issen yan. Mac ɣ akud-an isawel sers Ṛebbi. Iɣ nit trit ad tegt weḥd-ak, zayd s udrar lli illan ɣ ugens. Adrar lli illan ɣ ugens? Mani ɣ illa? Iẓer nit yat lejmaɛt n Isarasiyen. Gan midden lli zdaɣnin ɣ ugens n leḥwal n ṣṣeḥra n Sina. Issen mas ixaṣṣa ad disen imun. Skren nit lqeblt n wasif n Nnil. Lliɣ zrin kraḍ wussan d kraḍ iḍ ɣ yiḍ, yucka-d s ya udrar lliɣ tella yat taɣult isemɣayen amud. Adɣar-ad ay iga lḥal, Anṭuni issen-t ɣ akud ansul. Yili ifri ɣ udrar-an izeddar-nnes gis aman d wakal ma ɣa isemɣay amud, mas a iskar aɣrum ma icetta, ɣid ay gan tigemmi-nnes tamaynut. Ɣ ma yeẓḍin s tudert n ṛṛuḥ d lexlaq d ladab, ar ttbayanent kra n tɣawsiwin ɣ Anṭuni, tudert fessusen d tmasa idrusen. Ur tt-yiwi ɣer lferḥ ula ɣer lfujuj neɣ d ccehwa. Yiwi-tt ɣer tẓallit d lɛibada. D iɣimma d lerwaḥ, neɣ illa ccer ar d-ittasi iwali-wen zɣ lektab ityawqeddasen. D ar iskar tamatart n ṣṣalib. Tamatart n ṣṣalib ur d-is-tga ssiḥr, mac tga tutlayt n ddat, afad ad taws a inru cciṭan. Ad nettini s imawlan-nneɣ s lebriḥ, s isem n Yasuɛ Lmasiḥ, neɣ d Yasuɛ igan Sidi-tneɣ d Ṛebbi-nneɣ, d ad nesmas afus afasi afad ad nesker tamatart n ṣṣalib. Kullu ma yad yat tɣawsa dgan. Ar taws f ad nesbayen adwas d lejhed n idammen n Yasuɛ. Iɣdiwin imuḍan s dars Anṭuni ur a yettini i tmaḍunt ffeɣ, neɣ d a yini umaḍun jji, mac ar ittẓalla, ar iqra s isem n Yasuɛ Lmasiḥ. D mayad ar isbayan mas d ur d nettan a isejjin imuḍan, mac s lejhed n Yasuɛ Lmasiḥ. Aylli ijran ɣ umaḍal ameqqran isbadel tiɣawsiwin dar lkanisa tamasiḥit, tili daɣ timiɣt f lḥukm n limbraṭuriya. Tiklit-ad timiɣt iga ssbab-nnes lmut n Kustantyus, limbraṭur arumani n Uṛuppa lli iwalan tagut. Ganin yiwi-s Kustantin afad ad ig walli ra iḥkem, yezwur i ljayc s Iṭalya, a immaɣ d leɛdu-nnes Maksintyus. Ɣemkelli d-yuckan sɣdar umarra afriqi arumani Laktantyus, ɣ uktuber 26 ɣ useggas 312, lliɣ ixeyyem Kustantin ɣ berra n Rum, iwarga mas d ixaṣṣa-t a yarcem sin isekkilen n tyunanit ɣ imassen n tmiɣt n ljayc-nnes. Sin isekkilen-ad gan-ten Ci d Ru, sin isekkilen lli zwarnin ɣ wassaɣ n Lmasiḥ. Mkenna ara ngin tiswingimin n Kustantin, mac ar bedda ittini nettan d ixef-nnes, mas d tisiga walli ttnɛaren f imasiḥiyen. Ljayc-nnes ilkem-n asif n Nnil. Dɣ dar lgenṭert n Malivyan lli ityawssan, inra Kustantin Maksintyus. Yamẓ-nit lḥukm n limbraṭuriya n tagut kullut. Ɣ useggas 324, Kustantin iḥkem kullu f limbraṭuriya, sɣ lqeblt ar tagut. Lmasiḥiya ur tgi ddin lli kullu yumẓen limbraṭuriya ɣ tizi-yan, d ḥetta yan ur iẓḍar a isbadel ddin-nnes s lmasiḥiya. Mac taɛaddu d uzemmig f imasiḥiyen ur sul illa, d ḥetta yan ur fell-as iga bezziz a ifk isakmuren i id Ṛebbi n Ayt Rum. Anṭuni ityawssan bahra ɣ limbraṭuriya-yan. Kustantin ar as bedda ittara. Zund kra n warraw lli ittḍalaben rrḍa ɣ dar baba-s. Irar-d fell-as Anṭuni, ar t-ittenṣaḥ fad ur ijlu lḥukm-nnes, d mas d ra t-iḥaseb Ṛebbi f mayan. D ad ur iqqen iẓri-nnes f lḥeqq lli igan mas d Lmasiḥ weḥdat, nettan ay igan lḥeqq d ugellid meqquren. Limbraṭur iqqan-t-id a yissan ma iskar, d a iḥkem s lḥeqq, d a bedda yerḥem f ddrawc. Issefreḥ ljawab n Kustantin. Mac liman amasiḥi ɣila illa ɣ mnid n tmukrisin yaḍnin, zund tibḍit d liman lli ur iṣḥin. Ɣ Iskandariya yan lqis iga s wassaɣ Aryus, ikka-d mnid n umasiḥi lli iḥekmen Iskandariya, ig ula lkahin. Fad issan mas d tinnekka Yasuɛ iga-t. Ar ittini Aryus mas d Ṛebbi lli igan kraḍ ɣ talut ur illi. Mac Ṛebbi Baba-tneɣ weḥdat ay illan i wabadan. D mas d Lmasiḥ iga lexliqt lli illan ɣ ddat n ufgan. Inna Aryus mas d Lmasiḥ ur iga Ṛebbi. Acku ɣer-s akken lɛemd ara is-aqran s Ṛebbi ɣer-s wassaɣ. D mayad ar immal mas d Yasuɛ Lmasiḥ ur iga Ṛebbi ula iga afgan, mac iga kra ɣ grat-sen. Aliksandar ur iẓḍar a isker ḥetta kra n tɣawsa lli ra iẓẓimẓi Yasuɛ Lmasiḥ Sidi-tneɣ. Yini-nit Ṛebbi ar abadan, iwis ar abadan, ig Ṛebbi ig iwis. Aswingem-ad ityawssan s laryusiya, ilin imeḍfaren-nnes ɣ tseggiwin yaḍnin. Aseqsi ur t-iga is iga Aryus argaz iɛedlen, ula is iga war laman. Maca aseqsi iga-t, is iṣḥa wawal-nnes? Ɣ useggas 312, lkanisa n Liskandariya tekkis i Aryus tasekfelt-nnes lliɣ illa, d ur sul iga lqis ula wad iḥekmen. D ɣ wass wis 20 ɣ mayu ɣ useggas 325, lkanisa tesmun uggar n 250 n unebdad, inebdaden meqqurnin s ɣ kraygat tasga ɣ umaḍal amasiḥi. Munnin ɣ yat temdint isem-as Niqiya. Lqis Aliskandar lli igan sɣ Maṣer, dars yan umɛiwen iga-s wassaɣ Atanasyus. D nettan nit ar as sul ig lqis n Liskandariya, d nettan ay yuran lqis n Anṭuni. Almuqar n Niqiya ḥekmen f Aryus d imeḍfaren-nnes, mac ur tɣib aɣ tkemmel tmukrist. Lliɣ immut limbraṭur Kunsṭantin ɣ useggas 337, iwis d lxalift-nnes Kunsṭantinyus wis sin, tessusem-ten Laryusiya. Ǧerrben ad ilin ɣ tuẓẓumt, iɣ as ufan. Ɣ Miṣr, imeḍfar n Aryus nnan mas d Anṭuni iberreḥ s wawal-nnes f Lmasiḥ, d mayan ur iṣḥa. Lqis n Miṣr d imɛiwnen-nnes ɣran i Anṭuni ad darsen yack s Liskandariya. Ifel nit Anṭuni ṣṣeḥra, iddu s temdint, ig ɣilad yan urgaz ityawssan, d midden uckan afad ad as-sellan, ar as-aqran s urgaz n Ṛebbi. Ɣin ɣ mnid n midden, inaker d ur iqerri s Laryaniya. Yini mas taɣarast-an tga ḍidd n Ṛebbi d Lmasiḥ. Linjil n Yuḥanna ar ittini Yasuɛ Lmasiḥ taguri neɣ d awal n Ṛebbi, d Anṭuni mayan nit as inna. Iga lɛib ad nini mas tella kra n tizi ur gis illa, acku taguri neɣ d lkalima tella bedda d Baba-tneɣ. Mayan af ixaṣṣa ad darneɣ ur tili ḥetta kra n tezdayt d Laryaniya, acku tifawt d tillas ur ad tmunant. Kunni imasiḥiyen ar tikṣaḍem Ṛebbi, mac netnin ar ttinin mas d iwis n Ṛebbi d tguri n Baba-tneɣ tuxlaqen. D ur d-nneḥya sɣ willi ttɛbadnin lexliqt ur d mas tt-ixelqen. No se diferencian de los paganos que adoran a la creación en vez del Creador. Anṭuni ifel Aryusiya yewri f ṣṣeḥra, mac lḥukm ssiyasi yewri s ufus n Laryusiyin d yan urgaz lli igan s wassaɣ Balasyus, ig lqayed n lɛesker n Liskandariya, d yan ɣ imeḍfar n Laryusiya. Ittɛiddi f inebdaden imasiḥiyin ɣ lkahana i s-itnarfufen. Anṭuni issen ma ten-d-iqqan, mac ma dars illan ad t-isker. Iqqan-t-id a yazen yat tebrat i Balasyus, imla-s ljaza neɣ d atig lli ra yefru, lliɣ isers ixef-nnes ɣ ddu lḥukm n Ṛebbi. Lɛiqab d urfuf n rref fell-ak ittut. Yudak ɣ ad tɛaddat f imasiḥiyen. Sbidd mayan, afad a fell-ak ur yut Ṛebbi lḥukm-nnes. Acku han ikkan serk aɣaras s ɣilad nit sul. Isselkem tabrat i Balasyus yan lkahin iga s wassaɣ Griguri, mac lḥakem ur t-issusem mayan, yini i Anṭuni, lliɣ teksuḍ s midden n ddin, ra seg-s-ikkilɣ ula kyi. Amrara n Balasyus ur issusem, d ar immal mas d tugt n uzemmig neɣ d taɛaddu ikka d aɣaras. Semmus ussan ay zrin, d Anṭuni ar itteqel ɣ lexla. Balasyus d lḥakem n Miṣr aṛumani ffuɣen ssudun isan-nsen. Ig yan waddur i Balasyus afad a iḍaleb fad ssigut n leḥkam f leknayes, d ad amẓen Anṭuni. Lekmen lexbar Liskandariya mas d ittut Balasyus, ibri lliɣ fell-as yuki yan sɣ isan lli yiwi. Irfufen kraḍ wussan, lliɣ ur ta yemmut. Ayt lemdint kullu-ten iḍer-asen lɛejb. D Anṭuni ur ittyamaẓ, mac immut ɣ leɛmer-nnes meqquren, ittyawemḍal ɣ ṣṣeḥra. Yiri ay iɣama udɣar-an ɣ tnetla, mayan af ɣin ur ittubna ḥetta kra n lhaykal. Lqist n Anṭuni ur tga kra n yat irxan ad as-tesfeld. Ur dɣar acku isameḥ kullu ɣ lamlak-nnes, ula ifel tigemmi-nnes, neɣ d izri tudert-nnes ɣ tẓallit, mac uggar n mayad. Anṭuni ilul-d ɣ yat tawja tamasiḥit, maca ur d mayan a gis iskren amḍfer iṣḥan n Yasuɛ, maca illiɣ isfeld i Linǧil, isawel-nit Ṛebbi ɣ lɛaqel-nnes d wul-nnes. Isker-nit Anṭuni s wawal-nnes: Ula nekkni neẓḍar ad d-nnul ɣ tawja igan tamasiḥit, neɣ d tamazirt igan tamasiḥit. Iẓḍar akk ad darneɣ yili isem amasiḥi. Maca ḥetta kra n tɣawsa ɣ mayad ur aneɣ-ttajja ad nini is nga imeḍfaren n Yasuɛ, neɣ d is ad t-nettɛbad ɣ mkel ira. Ur a ɣ-ittegga mayan d imasiḥiyen iṣḥan. Nekkni nettajja ad nesfeld i wawal n Lmasiḥ, ay s nesfeld ar t-nettɛbad. D mayan iẓḍar-as ḥetta wanna d ur ilulan ɣ tawja tamasiḥit, d ur dar ḥetta kra n tazdayt d Lmasiḥ, mac iɣ isfeld i Linǧil, skaren s wawal-nnes, iɣ gan Yasuɛ waḥdat d Ṛebbi-nnes. D mas iga amejnejm-nnes, hal mayan ar t-ittajja a ig amḍfer n Yasuɛ zund Anṭuni. Ṛebbi ur a ɣ-ittini, nekki ula kiyyi ad nedder tudert n midden n Ṛebbi, neɣ d ṛṛuhban, neɣ d ad nneqqen f ixfawen-nneɣ zund Anṭuni. Mac iɣra-yaɣ afad ad diɣ d-istili tamunt s liman d ṭṭaɛt n Yasuɛ Lmasiḥ. D aylli igan ṣṣaḥ dar Anṭuni, ur t-iga uzdeɣ ɣ tesga-yad ula tasga-yan. Aylli istawhemman, iga tamunt-nnes d Yasuɛ Lmasiḥ, ɣ lemdint ula ɣ lexla, ɣ ger midden ula iɣ iga waḥdat. Awa mamnek as ra nwajeb? Aɣaras n Anṭuni afad a yissan Lmasiḥ, iga-t a yettelmad ɣ lektab ityawqeddasen, d a yettẓalla, d a yeskar s wawal n Yasuɛ. Taɣawsa-yan nettat ay igan talli ifulkin, teg talli s a ibeddu-yan.